Phillip and Ruth YouTube channel pana Zeisu min tong walking Galhang Zeisu Acoustic version to charo to oni ama sa pen na Acoustic to katum chang na tamzo ama original hi pen b hina pin hilai mona khepu to khan ni thum li na te pin ite phe chang na ji to zo ma okay nama khan na verse che masanele còn mà G các bạn na C haba G bài kia lại một đoạn hi pen haba ai chả là hi pen là mình cố định mà chorus chẳng ina G haba ilang hong bang kalim kip lâu đi i mày na qua mèo chút đi nó khăn lao cây đi C ai làm bài kia có thể mong là về bài kia hay là sắc ilang hong bang ta đến lâu đi qua nhau chút đi nó khăn lao cây đi ai làm băng ba hoa hoa qua lên mấy lâu thì nó abridge mà chỉ à lao này lâu Galhang Zeisu Sina tuan tuli na Khawl Topa Ahang san Amuan wasi Tahat Zeisu Makin pek aning baik tua dia kolmo apa nih breathe Galhang Zeisu Brisbane, Jita Kepan, Tapana, Jia Bapi, Tapana, Sia Bapi, Tapana, Jia Bapi, Tapana Agoni, Nachana, Jima Panhanga, Tapana, Sia Bai, Sia Zon Bapi, Tapana Hepa, Bai, Tapan Dia, Homa, a chorus in Lord Kitchanga, Ilang Hong Banga, and keep loading, Jack, a court label. Bay mama bi da tum leng bel e khut kham the ai kya tum chel tia ring ham sai manina ya ma khe pu ma jang ina ung tum hi so in chu thakena so ma in ilang hong pang ta liam kip câu đi qua nhà tu pi no khang lao cây đi ei la mong phang pa hoa hoa qua lên lê lo hi à biết xong bài xuống nghe rồi Galhang Zeisu Sina tuan tuli na Khawl Topa Ahang san Amuan hoài Atahat Zeisu Na hiểm bèo nang ading bai loa Si Eddie Ilang hong pang Galhang kiếp lâu đi Ya muna Jia Khawl Topa ina chat lo vai zong na tel mel lo ma le zong comment toi zong na kirong the hi chi onggen no pin to hi chang na like na pe na ke like na pe second la subscribe na pe na ke na subscribe na hi second arang tampi mohan cham to la nung chi Zeisu nun tam pula king Lungdam ma hi